Хамӑрӑннине парӑр. Ҫак сӑмахсене пасар лавккасенче, суту-илӳ вырӑнӗсенче кулленех илтме пулать. Тутлӑ, паха, йӳнӗ апат-ҫимӗҫ, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, туянас текенсем кану кунӗсенче ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсене ҫитсе килчӗҫ. Кунашкал лапамсем республикӑри 39 ҫӗрте ӗҫлерӗҫ. Юлия Адюкова та ярмӑрккӑра сутакан таварсемпе паллашрӗ. Ура пусма та вырӑн ҫук. Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи ярмӑрккара черет тӑрса тавар илеҫҫӗ. Йӗпе юр ҫуни те халӑхшӑн чӑрмав мар. Ирхине 9 сехетренпех пахча ҫимӗҫ, ӳсен-тӑран вӑрлӑхӗсем, аш-какайпа сӗт-ҫу продукцине илекен йышлӑ. Купӑстине илеҫҫӗ, ҫӗрулми илчӗҫ халӗ, кишӗр сутса пӗтертӗмӗр. Вот. Мӗн илсе тухнӑ юлмарӗ. Картушкине тепӗр хут кайса илсе килтӗмӗр унта та. Черетпе тӑрса илеҫҫӗ, как будто урӑх ҫӗрте илмеҫҫӗ, сутмаҫҫӗ ниҫта та. Ял хуҫалӑх ярмӑрккисене регион ертӳҫин Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе килӗшӳллӗн вырӑнти тавар туса кӑларакансене аталанма пулӑшас, халӑха пахалӑхлӑ ял хуҫалӑх продукцийӗпе тивӗҫтерес тӗллевсемпе йӗркеленӗ. Унӑн ырӑ енӗсене халӑх туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ярмӑрккӑсем мӗнле калама тесен кирттермеллесене халӑх виҫ кунта мӗн чул халӑх пухӑнаҫҫӗ. Пурте килеҫҫӗ унта магазинринчен йӳнӗрех кунта. Кану кунӗн ярмӑрккисенче фермерсемпе пӗр танах хушма хуҫалӑх тата пысӑк предприяти ертӳҫисем хӑйсен таварӗсене лавккасем урлӑ мар, тӳрремӗнех сутма пултараҫҫӗ. Вӗсене суту-илӳ вырӑнӗсене те тӳлевсӗрех параҫҫӗ. Халӑхсем ҫакӑн пек ҫӳренӗшӗн питӗ чун савӑнать. Илесшӗ, илеҫҫӗ, лайӑх теҫҫӗ, хвалить тӑваҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Василий Семенов чылай ҫул купӑста, ҫӗршывлӑ тата ытти пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ. Халӗ фермер сыр тӑвас ӑсталӑха алла илнӗ. Техӗмлӗ тавара ярмӑрккӑна килнисене те тутанса пӑхма сӗнет вӑл. Питӗ аван условисем, аренда вырӑнӗ тӳлевсӗр, кӗтеҫҫӗ, вырӑнне хатӗрлесе параҫҫӗ. Ҫынсем килеҫҫӗ, тутанса пӑхаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ, пирне кунки пур теҫҫӗ, илме тӑрӑшаҫҫӗ. Суту-илӳ лапамӗсенчи кашни таварах агроволонтерсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Продукци пахалӑхӗ те, унӑн хакӗ те тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех ыр кӑмӑллӑх хастарӗсем таварсене кирлӗ вырӑна илсе ҫитерме те пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем ял хуҫалӑх таварӗсене туянма Николаев космонавт урамӗнчи пасарпа Ҫурҫӗр ярмӑрккисене те васкарӗҫ. Кунта ҫавӑн пек вӑрлӑх лаҫҫи сутаҫ. Королева Анны сорт. Ҫавӑнпа ҫавна илетпӗр. Хакӗ йӳнӗ. А то шутланчӗ 80 тенкӗ хӗрес тенкӗ анчах. Ярмӑрккан пӗрремӗш кунӗсенче республикипе 50 тонна яхӑн ял хуҫалӑх продукцине сутнӑ. Вӗсенчен 55 проценчӗ ҫӗрулми иккен. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш апрельте, тепӗр эрнерен те ҫак ярмӑрккӑсенче ҫӗрулми вӑрлӑхӗ сутакан ярмӑрккӑ та пулса иртет. Вӑл Шупашкарта та пулать, районсенче те. Ял хуҫалӑх ярмӑрккисем кашни кану кунӗсенче 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлӗҫ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗчченех йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.